Ma Quello dell'altra volta. Eh, perché lo conoscevo, sì. Quello dell'altra volta. Ma cosa fa qua? Vai, vai, vai. Vabbè. Al cuore Ramon! Travolta.